Ibu tengahi. Dear Diary, hari né jani ba tepat 5 bulan Utu jak timpal-timpalé mlajah uling jumah. Emed, bingung, inguh, to ba maadukan. Edot ajan masuk bareng di sekolah ajak timpal-timpalé. Cara ipidan. Astungkara wabah penyakit coronané énggal ilang. Widianti. Ajan ada tugas kelompok nih. Onen ngaé tugas kelompok nih. Ada tugas kelompok bahasa Bali. Ada yang siap-siap, ada yang bantu nih. Kelompok bahasa Bali yo. Oh, mungkin kita mau kelompok aja ada nah. Oke, makasih. Minggu depan, oke nih. Zoom ya, berarti Ade, Mitari ajak Widianti bertiga. Oke. Oke, Om Swastiastu, rahajeng semeng. Swastiastu. Om Swastiastu, rahajeng semeng mawali. Oke, jadi ini kan awaké jak telu makelompok nih, di kelompok bahasa Bali dan ibi awaké sepakat bahwa kita tuh nama kelompoknya kelompok Sinta, yang dimana tuh uling diambil dari cerita Ramayana. Nah, terus jani ada cang matakon nih, kesepakatan bersama, luungan itu kita nganggon Tema né kén nah dari tiga tema ané baang ajak Bapaké. Di tema tentang pendidikan yuk, kan lebih gampang. Oh, luung masih to, oh, masih anaké tentang kéné lah langsung nganggon Zoom daring gitu. Berarti ané tema ketiga bané, oh. Heeh. Oh, Dianti milu duén, Mbak. Dianti milu duén. Oke, men untuk né drama tradisional apa modern, cang gimana? Modern apa yuk? Modern. Modern aja. Oke. Untuk kéné nanti tuh berarti kan ngaé drama nih. Duh, kalian kepikiran sing sih apa gitu cang drama nih gitu. Cang tentang cang kénang gitu drama nih apa naskahné tuh terus buin pidan cang ngaé bih. Dianti kok males nah, Dianti tuh, apalagi kita tuh gimana nah, kéweh loh kita tuh melajah uling online, habis tuh drama bahasa Bali, kita tuh harus gini untuk nguniang budaya Bali gitu tuh. Dan tuh apalagi kita tuh belajar bahasa Bali terus lewat online kayak gini. Dan tuh sebenarnya tuh sing ngerti gitu, kayak duh males gitu. Nih, éngkén ada adén ba, oh, emang sih agak bosen sih, oh, yén ba hampir 6 bulanan, oh, kita di daring kéné. Emang ada masalah apa lah dah? Masalah emang individu karena males melajah atau éngkén? Oh, gimana nah? Kita tuh kan melajah, ya sih melajah online kita tuh udah lama, udah lumayan, tapi gimana Dianti tuh bosen banget kayak melajah kayak online, kangen kayak kita belajar di sekolah tuh, habis tuh sama juga kayak kita melajah contoh kayak umpama matematika kayak gitu, Dianti tuh karena melajah online tuh jadi kurang paham gitu, kayak bingung gitu. Dari sana ada makanya muncul Dianti tuh kayak males kayak gitu. Kayak duh, udah aja sing, udah sing ngerti baang gén beh kayak gitu. Kan duh, pokoknya sing demen lah masuk lewat daring kayak gini. Gitu. Sebenarnya sih sing Widianti gén ané ngerasang gitu, pasti jak konyang ngerasang gitu. Cuma kan karena kondisi kita kéné di masa pandemi kéné kan untuk kebaikan kita bersama masih pang pandemi ini pang énggal hilang gitu. Oh, men nak nyén nawang pang ba ada corona kéné, sing tawang lah, tahu-tahu kita langsung daring. Oh, naik kelas masih daring. Yang seru kan. Apalagi buat kelas 12. Oh, bah. Mungkin ada emang sedikit saran gitu nah untuk Widianti nah. Tapi da kéné nah. Da tersinggung atau sing merasa agak éngkénan gitu. Tapi emang nah, emang jalan kita sebagai siswa gitu emang harus menjalani sesuai apa yang di kéné yang disuruh oleh sekolah, pihak sekolah gitu. Mungkin uling ada malu nih. Oke. Nah, oke. Oke, jadi oke nih. Kan sebenarnya nah, yén emang sih awak itu kayak kadang merasa bosan mulan yén misalnya nih daring terus kéné binan yén awak itu merasa benar-benar jenuh dan males ngaé tugas gitu kayak Widianti nih jani. Terus sebenarnya nih tergantung kita sih. Di kadang emang ada saat-saat bosen, tapi gimana sekarang caranya biar kita tuh sing bosen dalam menghadapi daring ini. Apalagi kita udah daring, ngoyong di jumah, buin isi bosen, terus pedidian, tuh terus pikiran sampai-sampai frustasi. Tuh, Pak, bener-bener tuh menuju ke tujuan si virus itu. Jadi pang semakin banyak orang-orang tuh jadi pengen, jadi frustasi yang akhirnya gila dan bisa menyebabkan kematian juga gitu. Jadi motivasi pertama, nah, motivasi diri sendiri, dari diri sendiri dulu tuh motivasi, misalnya nih, bih, awak ini sing dadi kéné nih, apalagi awak ba kelas 12. Nah, terus onden bin yén awak cang ujian, awak males melajah, binan sing ngaé-ngaé tugas gitu kan jeg amat ya gitu. Binan nah, ribet lah, apalagi tugas numpuk gitu, makin kéweh ban, apalagi kelas 12 kan tawang lah engkén tingkat kesulitan itu. Onden bin awak melajah ulang sagen ujian. Jadi emang harus termotivasi dari diri sendiri. Nah, gimana caranya tuh misalnya nih, melakukan hobi kita sendiri. Jadi kan pastinya banyak lah hobi-hobi kita itu. Nah, dari hobi itu kita bisa tidak akan merasa jenuh karena dari melakukan sekian banyaknya hobi kita tuh bakalan membuat kita tuh makin fresh gitu tadi. Nah, misalnya nih kayak Widianti tuh hobinané ngaé puisi itu. Nah, membuat puisi. Jadi buat deh Widianti tuh ngaé puisi tentang misalnya sebet tentang ini itu. Tapi ya gaé sih solusinan itu. Jadi kan kayak, oh iya, awak ngidang loh kéné gitu. Berarti ngidang loh sing sampai frustasi, sing sampai bosen ban daring di jumah duen gitu melajah. Ngidang sebenarnya gitu. Nah, terus di sisi lain juga itu ngidang sambilang misalnya ke tegalé gitu. Kan ngidang lah sambil ganti suasana baru gitu setelah daring. Nah, binan bin misalnya pagi-pagi itu atau sore-sore, misalnya itu demen masak ya masak gitu kan ngidang lah. Gitu. Mungkin Mitari ngelah pendidik untuk Widianti. Ya, ini untuk Widianti, bediin ngeluh karena iraga jak konyang tuh ngerasain ané madan bosen. Nah, jadi kita tuh harus tetap semangat melajah pang dua. Oke. Ajian tuh bener gati tuh. Cobain lah malu ané kéné tuh, siapa tahu ngidang gitu lah. Misalnya nih kayak nyobain lalu ngaé hobi, ngénéang hobi atau melakukan hal yang baru ané mulan Widianti onden ngidang ngénéang, onden ngidang ngaé apa sih, ngaé melakukan hobi. Jadi apa nih ngidang ngaé di jumah tuh, misalnya kayak ngaé kerajinan gitu kan, ngidang lah ngénéang gitu. Ngidang ngaé gitu. Nah, intinya itu cobain lah malu. Nyén nawang ngidang gitu. Nah, setengah orang ngidang lah. Ija, masa sih ngidang sih. Kita tuh harus benar-benar ngidang melawan corona. Jadi kita harus tetap semangat, semangat, semangat. Oke?